Tipra siklarok tamo wngbaikha sawi manliya. Baksa ba kepheng manwi chawi phewang waijajak tei dolsa hwnkha hwnkhe sikok mangkhor akorjak. Khwnatai kwlaio, baksa bo sao, je rok kepheng manwi chai akarnai, borokno kepheng manwi chanani bagwi sikok akaro, abo kubuino wngna, tamni hwnba Tiprasa amchai wngthung, wanjwi amchai wngthung, siklarok tabuk sikorni samungono belai akarjak. Obo haino tei kisa patimung nukjagwi phaiyokha. Dolai Hangkar Salima thanao khopjak Salima hatio Tiprasa sikla khoroknwi haino hai sikok manjakha. Salima hatio baniya khlainai Luknath Enterprise ni rubber baniya khlainai ni nokphang Tuhin Das siklano romkha. Patimung sawi mankha, a sikla sikok khoroknwi ni nok Salima thana Mendi amchaio, khoroksani mung Debobroto Debbarma, buphani mung Bijoy Debbarma, tei khoroksani nok bo a amchaio no mung hwnkhe Krishna Debbarma, buphani mung Charan Debbarma. O sikok khoroknwi baithangno bukhuk gosika borok khongmani. Phiyaba o sikokno romkha rubber baniya khlainai Tuhin Das. Obo se swkangbo wairwi bai obo hai khe khokmajakmani tei raida chayatwi khlaiwi rubber khogwi phajakmani kwbangma kok sichamung tei puitu belmung nukjagwi phaikha tei soi kubui yakumu khobwino police no saka tei boroni bahai khe khoga aborok joto yakumu twino rubber baniya khlainai nokphang koktwma horkha. Yagulo rubber baganni nokphangrok Salima thanaoni police no koktwma horkha khe Salima hatio o sikla sikok khoroknwino romwi thanao tubui. তারা স্কেপ নিয়ে আয়ে, তার বাবার নাম বিজয় দেববর্মা, তারে আমি চিনি, আর আমি তারে চিনি না। মানে দেখে সে মানে ডাউট হইছে যে ভিজা স্ক্র্যাপ যেটা বিক্রি করতে গেলে শুকায় বিক্রি করা হয়। ভিজা স্ক্র্যাপ দেখে আরো ডাউট হইছে, ডাউটের পরে তারা জিজ্ঞাসাবাদ করতে হই তার কথার মধ্যে দুই রকম, যে কথাটা মানে স্পষ্ট হইতেছে না, তার না তার। আমি স্ন্যাপ নিছি, স্ন্যাপ নিতে তারা তার মাল কয়, এ কয় হের মাল। তখন সময় আরো ডাউট হইছে। তখন সময় একজন আরেকজন মাল নিয়ে আইছে, তাই নিয়ে কইতেছে, "মালটা হয়তো বা চুরি।" ঠিক জিজ্ঞাসাবাদ করার সঙ্গে সঙ্গেই আমি জানতে পারলাম যে মালটা চুরি। তখন সময় অটো ড্রাইভার একজন, তার নাম হইল, অটো ড্রাইভার আসলে মঞ্জু দেববর্মা, অটো ড্রাইভার, তাই নিয়ে আয়েসে মানে তারে জিজ্ঞেসে যে, "এই মালটা তোমার নি, তোমার বাবার সাথে, তোমার বাবার নাম্বারটা দেও, তো আমার বাবার সাথে আমি কথা কই।" তখন সময় তার বাবার সাথে যখন কথা কইছে, তার বাবার জিজ্ঞেসে প্রথমেই, "তোমার ছেলেরে দিয়া রাবার পাঠাইছো নি বিক্রি করার লেগে সালেমাতে?" তখন সময় এ কইছে, "না, আমি তো রাবার পাঠাইছি না, আমি এক দুই দিন কাটছি, আমার রাবার তো উঠছে না, সব ভিজা।" তখন সময় সে ছেলে কইতেছে, এ আরো আগে ওই মাটির তলে বলে রাবারটা রাখছে। মাটির তলে রাবার কোনো সময় আগে দিনের সন্দুকের ভিতরে যেমন দণ্ডত্ব রাখে, হে এরকম কইতেছে যে মাটির তলে রাখছে আরো 4-5 দিন আগে। তখন সময় তারে সাথে তারে আমি জিজ্ঞেস করি, "তোমরা কি মাটি কেমনে কুড়ে সে রাবারটা আনছো? মাটির তলে কি রাবার হয়নি? রাবার তো গাছ থেকে কাটলে পরে ন্যাচারাল রাবার উপরে থাকে, মাটির তলে কি করে রাবার এলো?" তখন সময় ধরা পড়ছে আর কি, তারা কনফার্ম হচ্ছে। তুহিন দাস, সালমা, লোকনাথ rubber enterprise, dealership number আছে আমার, লাইসেন্স টাইসেন্স সব government licence holder আমি, রাবার ব্যবসায়ী। চুরি রাবার কিনার আমরা কোনো দোকান দিছি না, আমরা সাচ্চা মানুষ, সাচ্চা জিনিস, সত্য যে জিনিসটা, এটা তুলে ধরার লেগে সবসময় সমগ্র চেষ্টা করি। তাই আজকে এই চুরির মাল রাখতাম, আমি গোপন করতাম, আমার কোনো মানে মনোবাঞ্ছা না। আমি পরিষ্কার চুরির মাল চোর ধরা পড়ুক, সদা সত্য কথা বলি, সত্য। ঠিকানা জানতে পারছেন নি তারা? তো পরে জানতে পারলাম চুরির মালটা সার্ভিস করে তাইনে দত্ত দেববর্মা, তাইনের বাগান থেকে তারা চুরি করে রাত্রেবেলা, এর আগেও চুরি করছে অনেকবার। তাইনে সার্ভিস করে সালামা স্কুলের প্রহরী, নাইট গার্ড, তাইনের বাগান থেকে উঠে আনছে। Ha? Tamo? Khorang kotor sai sare. Deobroto tamo? Nok boro? Ha? Mendi boro? Ni baun mungkha? Bijoy? Bo khai? Ai ni mungkha? Ha? Ni nokha borsa? Tamni rubber khoksa? Ha? Tamni khok? Sabo, saboni khok? Jaga se sini. Bahai khe thangwi o jaga kwlai o jaga sani. Ang jaga sani kaka. Ang tani bo. Khoka. 7 kg khoka. Phalna khe borok phaikha sa. Ha? Scrap da khok na seed khogo? Daily da khok dono hai khe. Koibar khoka sa de. Buini aswk kwmama norok khokna tangkha. Tamni bagwi ma khoka sala? Ha? Tamni bagwi ma khok? Tamni bagwi ma khok? Drugs chana ne? Ha? Drugs chana?